micro de kuma ka tɛmɛ wa an micro pan ka ca dɛ anw de kuma ka tɛmɛ o mun don wa a bɛ utiliser ka saya de wa sɔnna أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلوات الله وسلامه على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا
ويا موتي الحكمة لداود آتينا الحكمة وفصل الخطاب رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل العقد من ألسنتنا تفقه أقوالنا واجعل أعمالنا لوجهك خالصا واحرم الشيطان حظه ونصيبه منها وتقبلها اللهم منا بقبول حسن وأنبتها اللهم لنا نباتا حسنا تجمعنا في ظلالها إخوانا متحابين على سرر متقابلين في أعالي جناتك الفردوس مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا دعوانا فيها سبحانك اللهم وتحيتنا فيها سلام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته anga bi wala ndabe bi suratu ali imran kono noy imran aka so dunge ko foni surai aya keme ani aya binani durunana o aya keme binani durunai o be lakika do sabati anye lakika mumbe ala na fola sababu dola nga dante o sababu dronye fen munte oye o be donendo akonona la lakika yenye dumai ka foko saya teke fona kalani ala ka jiyen fona kalani ala ka latige ala mun latige ka blaro muna ka foko saya be ke o cogoya la o wati la ateke dore ka teme ala ka bolo dalen ka o mun fleni o ye fen mun bala na sebelen do fana on ni mun fleni mawka la halaya o korona la ala kuma nauka ajigina sababu keren muna na lainin te o dronye oye antume ka kuma fɛn mun ka no de alakira sallallahu alaihi wasallam uhudu kɛlɛ la kafiru ko ye alakira faga ina fɔ shitana kulela kɛnɛ kan ko alakira faga la sallallahu alaihi wasallam ola o kibariya mun no nana o kɛla sababu ye ka sahaba dɔ galabu kari ala yo kuma ɲɔgɔnya k'a fɔ ko muhamadu ye ala ka ciden kelen dɔrɔn de ye wa ciden caman tɛmɛna ka kɔ a ɲɛ ɲala n'a sala walima a fagala aw bɛ segin aw kɔ ka bɔ diinɛ in na wa ne maa o maa mun seginna kɔ ka bɔ diinɛ in na k'i k'a dɔn k'a fɔ i ka segin kɔ in a t'a la tɔɔrɔ foyi la a bɛ e yɛrɛ kelen dɔrɔn de tɔɔrɔ an jɔla nin aya in de la halisa k'o kuma tɔ dafa an ye k'a jira k'a fɔ maa o maa mun bɛ yen don dɔ i bɛ sa waati janyalaw waati surunyalaw don dɔ kɔni a bɛ fɔ i ma ko i ye su ye n'o kɛra maa o maa la o tɛ ko ye ko min bɛ bali maa la ka d'a kan nin ye ko bolo dalen Allahu Taala bolo k'o sabati an ye ka tila k'a sabati ala kɛra ka sahabaw ye k'a jira k'a fɔ jihadu kɛli i t'a la jihadu kɛyɔrɔ la o kɔrɔ tɛ ko wajibi la k'i sa la saya in bɛ kɛ ni Allahu Taala ka diɲɛ de ye italaw imataw na waati sera ko a b'i sɔrɔ k'o sabati an bɛɛ lajɛlen ye aya mun bɛ nalen ala ye o aya in jigi ala ko cogoya jumɛn na wa ma kana ko a ma kɛ li nafsin nin kelen si ye an tamuta ko ka sa illa fo n'a kɛra bi idnillahi ni Allahu Taala ka diɲɛ ye kitaba saya waati ye fɛn sɛbɛnlen ye muajjala ka dɔgɔda waman ne maa mun dun kɛla sa yuridu ke b'a la ka laɲinini kɛ waman yuride ne maa mun b'a la ka laɲinini kɛ i ka baara ɲumanw kɔnɔna la thawaba duniya ɲɛnamaya kuntala surun sara la nutihi ne masabalaw taala bɛ dɔ d'i ma minha ka bɔ diɲɛ na waman ne maa mun dun kɛla sa yuride o bɛ laɲinini k'a ka baaraw la thawabal akhirati ɲɛnamaya laban sara la nutihi ne masabalaw taala bɛ dɔ de o tigila maa ma minha
كابونينا ما يلبانا وسنجزي وسكتالا نمسبالا وتعالى من السراليك الشاكرين كل من دون بغولا ني الله تعالى كما كاين ألاكو وما كان لنفس أما كان نينكلين سي أن تموت كن نينكسا إلا فناكلا بإذن الله ني الله تعالى كجين ألاك جين يرولا الإمام البغوي رحمه الله أوافق التفسير قلنا له قدوكو قدر الله ألاك اللاتيكي دوكو أمر الله ألاك يامرو ألا دبي يامرو دي نيغا واتي دافالا آيا نيمني ألا دي كيلنو كاللاتيكي كافو كو نيغا واتي بدافا نينا ne ala ye o latigɛ in boloda k'a bila cogoya mun na n'o sera saya bɛ sɔrɔ ka kɛ o la ni foyi tɛ sa fo n'a kɛla ni Alahu Taala ka jɛ ye maa dɔ bɛ yen maaw bɛɛ lajɛlen b'a kɔn a ka balo bɛɛ bɛ fɛ nin ka taa ka bɔ an da la nka maa minnu y'a ka saya nata olu bɛ se ka tila k'a to yen maa dɔ bɛ yen ni taala jɔ a kunna k'a lajɛ i b'a fɔ a dɔ la nin tɛ bi tile yɛrɛ tɔ ban nka maa mun bɛ taa jɔ ale kunna ka duwawu dɔn ale ye o dɔ bɛ tila ka taa k'ale to yen nin de ye Alahu Taala ka kuma laɲini ye wa ma kana li nafsin ko a ma kɛ nin kelen si ye an tamuta ko nin ka sa illa bi idnillah fo n'a kɛla ni Alahu Taala ka diɲɛ ye Ala ka diɲɛ ye a ka yamaru ye Ala ka diɲɛ ye a ka latigɛ ye n'a latigɛlen don Ala bolo ko nin bɛ sa waati mun na n'a latigɛlen don Ala bolo ko nin bɛ sa cogoya mun na n'a sɛbɛnlen don Ala bolo latigɛ kɔnɔ ko nin ka saya ye nin ye k'i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ nin cogo de la maa ka laɲini tɛ maa bɔ diɲɛ kɔnɔ ne diɲɛ bɛɛ ko k'i tɛ balo ni Ala ko k'i bɛ balo ka se waati min i bɛ balo ka se o ma ni diɲɛ bɛɛ yɛrɛ fana dun ko k'an bɛ fɛ i ka balo ni Ala ko k'i tɛ balo ka se o ka laɲini ma i t'o ka laɲini sɔrɔ nin de kɔrɔ ye ko illa bi idnillah wala n'i ye nin dɔn k'a ban i b'a dɔn k'a fɔ ni n donna nin ko in na a tɛ fɔ ko n bɛ to a la ni n donna nin ko in na saya tɛ kɛ fo ni Alahu Taala jɛnna ni a ye ni Ala jɛnna ni saya kɛli ye k'i to i sigiyɔrɔ la a b'i sɔrɔ yen ni Ala jɛnna ni saya kɛli ye k'i to taamayɔrɔ la a b'i sɔrɔ yen nka ni Ala ma jɛn ni saya kɛli ye hali ni taala taama na i bɛ tila ka segin ka na i sigiyɔrɔ la nin de ye Alahu Taala ka kumakan ye k'a jira k'a fɔ Alakira sallallahu alaihi wasallam n'a ka saya waati ma se a tɛ kɛ ni Ala ma jɛn n'a kɛli a tɛ kɛ wa ni Ala jɛnna n'a ye k'a ka kɛ waati mun na siga foyi t'a la a bɛ kɛ o waati la Ala ko kitaban muajjala Ala ye saya kɛ fɛn sɛbɛnlen ye kitaban ay ja'ala al-mauta kitaban Ala ye saya kɛ fɛn sɛbɛnlen ye fɛn sɛbɛnlen mun b'a la muajjala ne a dɔgɔdalen don ka waati bila a la a bɛɛ lajɛlen ka saya a sɛbɛnlen don Ala bolo k'a kɛ fɛn dɔgɔdalen sɛbɛnnifɛn don sɛbɛnnifɛn mun ni a dɔgɔdalen don nin yɔrɔ in na fasalikɛlaw ko saya k'a fɔ k'a sɛbɛnlen don sɛbɛcogo saba de bɛ a la a sɛbɛcogo fɔlɔ ye jumɛn ye bɛɛ lajɛlen ka saya ko a sɛbɛnlen don lawhil mahfuz kɔnɔna la wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umrihi illa fi kitab inna dhalika ala Allahi yasir Ala ko sijantigi tɛ sijan sɔrɔ wa fɛn tɛ bɔ sijantigi in si la fo a k'a sɔrɔ a sɛbɛnlen don gafe kɔnɔ o ye ko nɔgɔ ye Alahu Taala bolo o la maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen kabiri an mana diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ Ala y'a sɛbɛn lawhil mahfuz kɔnɔ karisa bɛ na diɲɛ kɔnɔ a bɛ na nin don masina la a bɛ sa nin don masina la o sɛbɛnlen don ka ban pewu nin ye sɛbɛnni fɔlɔ ye sɛbɛnni filanan ye jumɛn ye alkitabatu fi arhamil ummahat o ye k'a sɛbɛn densow kɔnɔna la Alakira ka kumakan nana o la sallallahu alaihi wasallam a ko k'aw dɔ la kelen dani bɛ la k'a fɔ aw baw kɔnɔbara la tile 40 lahawaji kelen tile 40 jolikuru fila tile 40 sogokuru o tile 43 n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o ye kalo 4 ko kɔfɛ ko Ala bɛ mɛlɛkɛ dɔ yamaruya o mɛlɛkɛ in bɛna ka na nin fiyɛ a la nin fiyɛlen kɔ a la ko Ala bɛ mɛlɛkɛ in yamaruya den mun filɛ nin kɔnɔbara in na a si ye joli ye a bɛ bange don jumɛn na ka na diɲɛ kɔnɔ
abe fatu don dumana o be sebe fi kelen a filana ye dumai den ka kunangoya n'a ka kunadiya o fana be sebe a sabana ye dumai i garizige ni nana diɲɛ kɔnɔ i bena mun sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen be sɛbɛ k'i to i ba kɔnɔbara la ni mun filɛ nin ye sɛbɛnni yɔrɔ filanan ye ala kɛra ka kumakan ye mun jira na sallallahu alaihi wasallam o kɔrɔ de ye k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen si a be sɛbɛ k'an to an baw kɔnɔbara la nin fiyɛ wagati anw na k'i be bange nin dɔ in na i be sa nin dɔ in na o be sɛbɛ nin sɛbɛnni lahalaya filanan ye a lahalaya sabanan ye juman ye fiha yufraqu kullu amrin hakim laylatul qadri sufɛ alaw taala ko suba in kɔnɔna la ko kodɔnmaw bɛɛ lajɛlen bɛ danfara bɔ k'a woloma o la o ko kodɔnmaw kobaw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ laylatul qadri su la ala kɛra ka kumakanw ye o aya tafsiri di an ma k'a fɔ ko o su kɔnɔna la maa minnu ka kan ka fatu san kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen fana bɛ sɛbɛn k'o di mɛlɛkɛw ma o la saya wagati sɛbɛncogo saba fɔlɔ lawhil mahfudu kɔnɔ sɛbɛnla ka bɛn ma dan fɔlɔ filanan k'i to i ba kɔnɔbara la yanni i kana diɲɛ kɔnɔ a sabanan sunkalo laylatul qadri sufɛ latigɛ su kɔnɔna la maa minnu ka kan ka fatu o san kɔnɔ olu tɔgɔ bɛ sɛbɛn bon ni karisa mun filɛ nin ɲinan san kɔnɔ nin don masina in na nin kalo masina in na nin ɛri masina in na olu ka waati bɛ dafa o la o bɛ di mɛlɛkɛw ma mɛlɛkɛw bɛ baara kɛ ni o ye ni mun filɛ nin ni Alahu taala ye sɛbɛnni kofɔ dɔnnikɛlaw ko sɛbɛnni bɛ nin lahalaya saba de ta n'o de ye kitaban saya kɛla sɛbɛnfɛn ye muajjala mun dɔgɔdalen don ni waati ye ka waati dɔ kofɔ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka saya bɛ k'o de kɔnɔna la o la n'o don e sego tɛ nin na ne sego tɛ nin na an si tɛ foyi dɔn nin na mun de sɛbɛnlen don mɛlɛkɛw bolo ɲala laylatul qadri tɛmɛlen a sɛbɛnlen don ko yanni laylatul qadri wɛrɛ cɛ ne de bɛ taa wa e de bɛ taa wa e t'a dɔn k'i to i ba kɔnɔbara la a sɛbɛnla k'i bɛ bange nin don na i bɛ fatu nin don na mun de sɛbɛnla o kɔnɔna la i t'a dɔn a tun bɛ kɔnɔbara mun fana la kɔnɔbaratigi yɛrɛ t'a dɔn mun sɛbɛnla lawhil mahfudu fana kɔnɔna la ala y'a sɛbɛn karisa bɛ na diɲɛ kɔnɔ a ka ɲɛnamaya bɛ kɛ nin furancɛ in kɔnɔ a daminɛ bɛ kɛ nin ye a laban bɛ kɛ nin ye o y'a si dan ye fɛn mun sɛbɛnlen don nin kɔnɔ maa si tɛ nin dɔn ala ye nin bɛɛ dogo anw na k'a sɔrɔ sɛbɛnni bɛ kɛ fo nin etapu saba de la o etapu saba in sɛbɛnni o de ye kitaban ne sɛbɛnfɛn don saya kɛla sɛbɛnfɛn an bɛɛ kan muajjala mun dɔgɔdalen don ni waati ye ka wagati dɔgɔda kɔnɔna la k'i ka saya bɛ kɛ nin yɔrɔ in de la ala ka diɲɛ kelen ani waati mun dɔgɔdalen don o wagati seli nin de b'a to saya bɛ kɛ ni Alahu taala ka diɲɛ ye o kama ala ko wa man yuridi thawaba dunya ne maa mun kɛla k'a fɔ k'e bɛ ɲɛnamaya kuntala surun sara de fɛ nu'tihi ne ala bɛ dɔ di o tigilamaa ma minha ka bɔ ɲɛnamaya kuntala surun in na o kɔrɔ ye jumɛn ye ala ka kumakan wɛrɛ bɛ yen mun bɛ nin walawala aw ye man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid ne maa mun kɛla k'e bɛ ɲɛnamaya teliman de fɛ n'o ye diɲɛ ye alhayatul ajila ɲɛnamaya mun n'a ka teli joona joona mun ni ala y'an bila o kɔnɔ n'o ye diɲɛ ta in ye ne maa mun kɛra k'e b'o de fɛ i b'o de laɲini i ka baaraw bɛɛ lajɛlen na ajjalna lahu fiha ma nasha ko ale ala bɛ teliya ka fɛn d'i ma diɲɛ kɔnɔ fɛn mun y'ale Alahu taala diya liman nurid ala b'o kɛ maa fana ye maa mun fana ni ale ala y'a laɲini k'a b'a kɛ o tigilamaa ye ni mun filɛ nin o aya in de bɛ kɛ nin aya in ka fasare nu'tihi minha ko ale bɛ ala bɛ dɔ d'i ma ka bɔ diɲɛ na dɔnnikɛlaw ko nin aya laɲini ye jumɛn ye maa mun bɛ yen n'ale b'a ka baara kɛ baara mun n'a ka kan ka kɛ lahara ɲini kama nka ale b'o kɛ ka diɲɛ de ɲini ni mun filɛ nin maa caman bɛ bin nin dingɛ kɔnɔ ka sɔrɔ u t'a kalama ala ka ne n'aw kisi ka bɔ a kɔnɔ binni ma cogo jumɛn na a dɔ la maa dɔ bɛ sindi tugu kun t'a bolo dɔ wɛrɛ ye k'a fɔra ko ne ye sindi tugu ala bɛ garizɛgɛ yiriwa nka alijinɛ ɲini ko tɛ
ala ka diɲɛ ɲini ko tɛ garizɛgɛ yiriwa ko don a b'a kɛlɛ o de kama maa dɔ fana bɛ yen ale bɛ jaka bɔ a ka nafolo la jaka bɔkun tɛ nafolo la ko n bɛ ala ka diɲɛ ɲini nka kun ye jumɛn ye n bɛ fɛ ka n ka nafolo latanga de ka d'a kan ne ma jaka bɔ a la Allahu Taala bɛ nafolo in tiɲɛ n bolo walasa a kana tiɲɛ n bolo n bɛ jaka di nka n'a fɔla ko nafolo tangani k'o tɛ jaka bɔ la ale sen t'a la ka d'a kan a ta a labɛn tɛ k'a di ala ma ka lahara sara ɲini ni a ye o bɛ cogoya mun na ala ko baara wɛrɛw bɛ ten o cogoya la i bɛ maa dɔ wɛrɛ ye ale bɛ wuli sufɛ nafila seli kɛ Allahu Taala ye nafila seli kun t'a bolo ko n bɛ fɛ ka ala ka sara ɲini nka kun ye jumɛn ye hami mun bɛ n na a fɔla ko duwawu bɛ jaabi n bɛ fɛ ka duwawu de kɛ n'o tɛ n'a danna ko baraji ɲini don ani ala cɛ a kariyalen don nafila seli kɔ ni mun filɛ an k'an yɛrɛ kɔlɔsi a la ka d'a kan ala ko man yuridi thawaba dunya ni maa mun kɛra ko e de bɛ ɲɛnamaya kuntala surun sara de nɔ i b'a nɔ ni mun ye bi ta'atillah ala kanabato baara i b'o kɛ de bɛ diɲɛ sara de nɔfɛ a kɔnɔna la mun de kama dɔnnikɛlaw bɛ aya fasara kɛ ne nin ka d'a kan alakira sallallahu alaihi wasallam a ka sahaba minnu tun taara uhudu kɛlɛyɔrɔ la n'a y'olu bila ko ka to kulu sanfɛ o kana jigin o jiginna ka mun de ɲini kɛlɛtɔnɔ o kɛlɛtɔnɔ mun filɛ nin o y'a ɲini k'o to mun de senfɛ jihadu a b'i n'a fɔ Allahu Taala b'a la k'a jira k'a fɔ ne maa mun bɛ yen e de bɔkun ye jihadu la walasa ka kɛlɛtɔnɔ de sɔrɔ kɛlɛtɔnɔ in dun ye diɲɛ sara de ye k'ale ala bɛ dɔ d'i ma o la ne nin de ye ka laɲini ye dɛ o la nin mun filɛ nin b'a ɲini an fɛ k'an ka ŋaniyaw diya ni Allahu Taala ni ɲɔgɔn cɛ k'an ŋaniyaw diya ni ala ni ɲɔgɔn cɛ k'a to an bɛ baara minnu kɛ ni ala kanabato baara don a to ka kɛ ala kama fɔlɔ n'i y'a kɛ ala kama fɛn o fɛn mun bɛ yen n'i y'o sɔrɔ ala kama kɔfɛ o ye Allahu Taala ka bonisi de ye k'a d'i ma jaka bɔ i ka nafolo la ala kama k'i b'a la ka diɲɛ ɲini ni ala ye nafolo latanga n'i ka jaka bɔ sababu ye o ye ala ka bonisi ye k'a d'i ma sindi tugu ala kama k'i b'a la ka diɲɛ ɲini ni ala ye i garizɛgɛ foni ka tila ka dɔ fara i si kan ni sindi tugu sababu ye o ye ala ka bonisi ye k'a d'i ma wuli sufɛ i ka seli ala ye k'i yɛrɛ masurunya ala la ka ala ka diɲɛ sɔrɔ ni ala y'i ka duwawu jaabi o kɔnɔ k'i ka diɲɛ hami wuli ka bɔ i kan alhamdulillah o ye ala ka bonisi ye ka d'a kan baara ɲuman mun ni ala y'a d'an ma k'an k'a kɛ k'ale ala ka diɲɛ ɲini o baara ɲuman valeur ka bon k'i k'a kɛ ka diɲɛ ɲini n'i y'a kɛ ka diɲɛ ɲini i bɛ taa ka diɲɛ to i kɔ don dɔ la o de kama ala ye baara mun di an ma ala diɲɛ ɲini kama a tɛ bɛn an k'o kɛ ka diɲɛ ɲini i b'o kɛ ka ala de ɲini ni ala ye mun d'i ma diɲɛ kɔnɔ o la sa o ye Allahu Taala ka bonisi ye farankan don ala ye farankan mun d'i ma n'i ka laɲini belebele ye jumɛn ye o ye alijanna de sɔrɔli ye o ye ala ka diɲɛ de sɔrɔli ye n b'a la deli ala k'o kɛ ne ni aw bɛɛ ka ɲinifɛn ye k'o kɛ sɔrɔ fɛn ye an bolo i n'a fɔ an b'a ɲini cogoya mun na wa man yuridi thawaba al-akhirah ne maa mun fana kɛla k'a fɔ k'e bɛ lahara sara nɔfɛ nu'tihi k'ale masaba Allahu Taala bɛ dɔ di o tigilamaa ma minha ka bɔ lahara la ne ka baara kɛ kun ye i bolo lahara sara k'o de sɔrɔ jaga bɛ bɔ ka se ka lahara sara sɔrɔ sun bɛ don ka se ka lahara sara sɔrɔ régime ko tɛ k'a bɛ kɛnɛya d'i ma o t'i ka laɲini ye sini tugu bɛ kɛ walasa ka lahara sara de sɔrɔ alikuranɛ bɛ kalan i bolo walasa ka lahara sara de sɔrɔ k'a fɔ ko hamiw de cayala an kan n b'a kɛ walasa ka hamiw nɔgɔya ayi nka lahara sara ɲinitɔla don i bolo n'i ka baara ɲuman ye k'ale ala bɛ dɔ d'i ma ka bɔ lahara la nin kuma in fɔla fɔ cogoya mun na a ko minha a fila bɛɛ ye minha ye o ha in bɛ segin ka taa duma ma fɔlɔ bɛ segin ka taa duniya ma filanan bɛ segin ka taa akhira ma o kɔrɔ ye ne maa mun bɛ diɲɛ sara nɔfɛ ale ala bɛ dɔ d'i ma ka bɔ diɲɛ na a m'a fɔ sara dɛ k'a bɛ dɔ d'i ma ka bɔ diɲɛ de la i bɛ diɲɛ sara nɔ ale ala bɛ dɔ d'i ma ka bɔ diɲɛ na o b'a jira k'a fɔ dɔ de bɛ d'i ma diɲɛ na nka maa si tɛ yen k'i b'a fɔ k'e kelen diɲɛ bɛɛ sɔrɔ n'i bɛ nafolo fɛ ala bɛ dɔ de d'i ma n'o tɛ diɲɛ nafolo bɛɛ tɛ di maa kelen si ma n'i bɛ jɔyɔrɔ fɛ ala bɛ dɔ de d'i ma n'o tɛ diɲɛ jɔyɔrɔ bɛɛ tɛ di maa kelen si ma o la i b'a sɔrɔ dɔ ta ka ca ni ta ye i fana ta ka ca ni dɔ ta ye mun ta ka ca ni ta ye dɔ fana ta ka ca n'o ta ye
ore kama ala ko nu'tihi minha an ne do soro la kiba fo kale kelenta ka chani jama betaye ni jama beta fara nyon ka ka chana fana tay ola be minha de do dile makabala obe jengo no chugoya muna lahara jordono fana bo chugoya kelende la ala be lahara do dima ma site ko aljina sube dile kelema no dile kelema ma to ba ke chugodi ngaddo de be dima ka be ka bara hakema iga bara sela hakema ma ala be do dima aljina la ka dai ka bara hakela dora be di mawarama ka daw ka bara hakela dora be di mawarama ka daw ka bara hakela nimbela aljanna den kilingilin be hakilla ko aljina be dilale dem kada ka ite fam fam mun jige ba be soro era bi yeran nga ko kuma ma to bena dum soro ibo soro yoro dumana ala kira ka hadisa mun be sallallahu alaihi wasallam nay sahabo ni nga dondola ko nyala ba do ma laban jome bo tasma ko ka tal janna ko no wa no de nioro ka do na jina dem be nioro e sahabo ya donya se nga di arema an allah taala ako mamun nioro ka do na janna dem be nioro e ko e che do de che mo ne ala ba labo tasma ko no ne ala ya labo tasma ko no ala ba ko dola ko mun to ko naharul hayawan nyana ma ko ala ba fama ko karsa wata aljanna kono na taala si aljanna dondala abe aljanna deun damun kame aljanna kono ko be dona le kelendro le bena dum be ko fe na le dona ma wara te don tuguni abe se ngata alama aba fo ko ala so yin fala chugo ya mun ko ni yoro be ne tuguni ya ne ma dom mena dummi kada ka be dona ne bena mun soro tuguni ala ba fama ko ta in yorobe abe taga sey ka fo sien saba nayo ka ka ban wakati muna ala taala ba fama ko wa karsa natake taman okora yedumai ere be femu fe miri ala mirala min fe ni ka miri illa se yoro la kiyo de natakwala ko de ima modimo ala ben taara de bulo abi jo kamiri amiri dana ala ba fa ko wa e fe mu miri o ejien ko dodi e fe do de miri jien ko no ka totoi ko wa ko nye jien na nyogon tandima o ni yora aljanna ko wala ni harisa in fo chogola jongola ko dien ana nyogonta o koroy tan kili dien mun dilama nalere nataka wala o nyogonta ko ale ala yo faraka no kala awafa alama e ala eni ka masabaya ifana be yele jonna wa ni ka yele made enne munte doro ere sorola aljina kono ne ko ki diena nyogontandia ala be ka yele na de wa ala ba fo yele monte ta ni de ni yoro aljanna kono ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko mamun ni yoro ka dogo aljina kono aljina dem be ka fantan o ni de aljina fantan o e jena nyogon tame mamun bolo de fantan aljina kono an ne o kera mamun bolo ne hali jera kuturu taka di mo kelema atna fo ko kuma mo to be na mun sura ala kira ka kuma kam wajirana sallallahu alaihi wasallam re kama ngo aljina den kelengelen be ki to e ka aljina kono abe kinyena ko be dile kelenema ita jigiya ka fo dora be munte ita yi ola o benata ala ko ko minha dore dile ma ka bala non ta to chama wala be amala deli ala ka fenda mamu ma wasa najzi shakirina qali ala taala amawme sigatala ale ala bena barka da baga sarane sarala nyumai amala deli ala ka anke ala barka da baga nyumon cela wa
joli joli min kabo nabiyin nabi nyumaula qatala ay keleke ma'ahu nabi nyumayin nofe ribbiyuna ala dombaga bajon cha kathir munun kacha fama wahanu o ala dombaga bajon uluma laf uluma ya yuru ka o fari faga ko galabu kari lima nefen sababu ye asabahum famunyu sura fi sabilillahi ala kasraka wa ma da'ufu wa ma lafu wa mastakanu wa moyra tojugu bolo wallahu huwa ala yuhibbu abekanunike as-sabirin sabali bagaula ala kanka uchela ni misaliyai kadi ala kira sallallahu alaihi wasallam anaka sahabawma munu mbala nolu de tumela sego ko kadaka fala ko kira fagala sallallahu alaihi wasallam olu munu mbala nolu tumena yuru olu munu mbala no galabu karila ko kadaka ko ala kira fagala o kuma mo no fola no e sahaba do galabu kari ala flaka misala de doma ti don chaman tamana ala kira nye chugo muna sallallahu alaihi wasallam nabi nyimon chaman tamana ala kira nye chugo muna sallallahu alaihi wasallam o nabi nyimon ni ma nyimon ye ala ko ke nyogon fe o e jihadu ke nyogon fe nabi nyimon yere do fagala nga o ma to ko komo e dina bla ko nabi nyimon te ala ko re la sa wa ke ayin arab kana abe fen chaman ba de fo chaman ba o chaman ba foli bamarangana iba fo joli joli o kore haketala akacha hakete mun yere la ke ayin abore jira akacha dante mona abo jira akalan chogo mun bala ne kalangela famba ya kalante wedi ni no e wa ke ayin ibn kathir rahimahullah ale ba kalan ka fo wa kahin alaya ke wa kain alaya kala kala chogo de la ina fo kain alaya kala kain alaya kala kala chogo la ale ko kala chogo yi no de kain oni don abera jene koro kele min nabiyin kabon nabi nyumala nabi nyuman chama munu temena qatala ma'ahu ribiyun qatala in kalanchogo flabo fanala akalanchogo flala korobe yelema jama ya kala nin kalanchogo ina nganafi ba kala qutila ibn kathir fana ba kala qutila ola wa ka ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyun kathir wa ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyun kathir nin kalanchogo fla o be koro yelema kalanchogo folo koro dumai anya fo chigo ya mona qatala ay keleke ma'ahu kafaran nabi nyumayka ribbiyuna ala dombaga bajon kathir munun kacha koray nabi nyuman chaman temena nabi nyuman chaman munu ne ala dombaga bajon tumbo nofe ala jon nyuman baw chaman tumen nabi nyuman munu nofe noni nabi nyuman keleke ala kasraka ina fo aw yɛrɛ fana b'a la ka kɛlɛ kɛ ala ka sira kan cogoya mun na nin ye qatala ma'ahu nin kalan cogo min bɛ nin kɔrɔ de di qatala a ye kɛlɛ kɛ o la dɔnkɛla minnu y'a kalan nin kalan cogo la olu y'o ka kalan cogo giriya ne duman ye fama wahanu ko galabu ma kari k'o la yuru lima asabahum fi sabilillahi ne fɛn sababu ye mun y'o sɔrɔ ala ka sira kan ka d'a kan o kɔrɔ ye k'o bɛ balo la de nka kalan cogo filanan wa ka ayyin min nabiyyin ko nabi nyuman chaman bey nabi nyuman joli joli qutila na fagala o kalan cogo ina joro kela kalangelo bolo jochogo flay a jochogo flay dumay wa ka ayyin min nabiyyin qutil ibejo ma'ahu ribbiyuna kathir ni iya kala nin kalan cogo la ka jo qutila ka akora de ka fo nabi nyuman joli joli fagala ma'ahu ribbiyuna kathir
ala jonɲumanw caman bɛ o nabi ɲuman ninnu nɔfɛ fama wahanu lima asabahum fi sabilillah o nabi ɲuman ninnu fagali mun kɛla ala jonɲuman minnu tun b'o nɔfɛ o galabu ma kari ni fɛn sababu ye mun y'o sɔrɔ ala ka sira kan wa ma dɔ'ufu o ma lafu wa mastakanu o m'o yɛrɛ labila k'o yɛrɛ to jugu ye ni mun filɛ nin ye kalancogo in kɔrɔ ye n'i y'a lajɛ a kɔrɔ ka kɛnɛ kosɛbɛ kosɛbɛ i b'a kala wa ka ayyin min nabiyyin qutil i bɛ jɔ nabi ɲuman joli joli bɛ yen n'o fagala ne muhamadu fagala yala nabi ɲuman fagali fɔlɔ la ale de la wa ayi nabi ɲuman caman fagala ka kɔ an ye i n'a fɔ ala y'o fɔ cogoya min wa yaqtuluna nabiyyina o bɛ nabi ɲumanw faga kɔrɔ nabi ɲumanw caman fagala o la nabi ɲuman joli joli fagala a ka ca ne muhamadu fana fagala yala aw ka kan k'a kɔ bila wa ma'ahu ribbiyuna kathir o ye kuma kura daminɛtɔ la ye ma'ahu k'a sɔrɔ a bɛ nabi ɲuman in nɔfɛ ribbiyuna ala dɔnbagaba jɔnw kathirun minnu ka ca fama wahanu o ala dɔnbagaba jɔn nu galabu ma kari lima asabahum ne fɛn sababu ye mun y'o sɔrɔ fi sabilillahi ala ka sira kan wa ma dɔ'ufu o ma lafu wa mastakanu o m'o yɛrɛ labila jugu ye ni mun filɛ nin kalancogo in bɛ nin kɔrɔ d'i ma o ye a kalancogo la i bɛ jɔ kotila kan nka n'i tɛmɛna kotila la wa ka'ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuna kathir ni taala o taacogo la a kɔrɔ bɛ kɛ duman ye nabi ɲuman joli joli a ka ca qutila ma'ahu ribbiyun ala dɔnbagaba jɔn caman fagala a nɔfɛ fama wahanu o fagala ka maatɔ minnu to olu galabu ma kari lima asabahum fi sabilillah ne fɛn sababu ye mun y'o sɔrɔ ala ka sira kan wa ma dɔ'ufu o ma lafu fana wa mastakanu o m'o yɛrɛ labila jugu ye ni mun filɛ nin a bɛ kɛ nin kɔrɔ ye o kɔnɔna na sa nin kalancogo in an b'a fila bɛɛ sabati ka kɔrɔ saba ta ni aya in na ka d'a kan dɔnnibagaw ko kɔrɔna kalancogo fɔ ni ɲɔgɔn kɔ a gundo dɔ ye walasa kɔrɔ ka fɛrɛ ni kɔrɔ fɛrɛla laɲini bɛ bonya o hukumu kɔnɔna la an b'a fɔ aya in kɔrɔ ye duman ye nabi ɲuman caman ye kɛlɛ kɛ ala ka sira kan k'a sɔrɔ maa ɲumanw caman b'o nɔfɛ mun ye ala dɔnbagaba jɔnw ye o galabu ma kari ni fɛn sababu ye mun y'o sɔrɔ ala ka sira kan wa ma lafu o m'o yɛrɛ labila jugu ye kelen nabi ɲuman caman fagala o fagala k'a sɔrɔ ala dɔnbagaba jɔn caman b'o nɔfɛ o ala dɔnbagaba jɔn ninnu o galabu ma kari ni fɛn sababu ye mun y'o sɔrɔ ala ka sira kan wa ma lafu o m'o yɛrɛ labila jugu ye nabi ɲuman caman ni ala dɔnbagaba jɔn tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ala dɔnbagaba jɔn fagala o nɔfɛ o ni nabi ɲuman ni minnu to la olu galabu ma kari o ma lafu o m'o yɛrɛ labila jugu ye o la nin mun filɛ nin kɔrɔ saba bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ aya in kɔnɔna la wa a bɛɛ fana ka ɲi n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de ka ɲi nabi ɲuman caman fagala ala ka sira kan ala dɔnbagaba jɔn caman fagala nabi ɲumanw caman nɔfɛ wa ala dɔnbagaba jɔn caman ye kɛlɛ kɛ nabi ɲumanw nɔfɛ olu galabu ma kari ni fɛn ye mun y'o sɔrɔ ala ka sira kan o ma lafu o m'o yɛrɛ labila jugu ye fana k'o yɛrɛ kɛ maaniw ye wallahu yuhibbu sabirina o kɛra sabalibagaw ye wa alaw taala bɛ sabalibagaw fɛ ni lahalaya bɛɛ sɔrɔla ala kɛra bolo kɛra ka sahaba caman sayidu suya la minnu ye ala dɔnbagaba jɔnw ye ala kɛra nɔfɛ hamza bin abdulmutalib kɛra fantinin b'o la musa bin umayr o b'o o cɛ la abdullahi bin haram jabir bin abdullahi fa ale b'o cɛ la ka fara sahaba 70 kan minnu bɛ sayidu suya la o mun filɛ nin o ɲɔgɔn kɛra ala dɔnbagaba jɔn caman delila ka faga nabi ɲuman caman nɔ ka tɛmɛ ka ko ala kira ɲɛ sallallahu alaihi wasallam kira yɛrɛ fana ye kɛlɛ kɛ ni ala dɔnbagaba jɔn ye ani sahabaw ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ i n'a fɔ o ɲɔgɔn kɛla ka ko a ɲɛ cogoya mun na
n'a fɔla ko alakira fagala n'o de kɛla sababu ye k'aw dɔw galabu kari nabi ɲuman caman fagala o k'a sɔrɔ ala dɔnbagaba jɔnw b'o nɔfɛ olu galabu ma kari o ma lafu o ma dɛsɛ ni mun filɛ nin kɔrɔ saba bɛɛ bɛ ɲɛ i k'a fɔ ka aya in fasare n'a ye n'o kɛla aya kɔrɔ bɛ dunya ka tɛmɛ i ka kalancogo kelen dɔrɔn ta ni ka aya kɔrɔ fɔ n'a ye wallahu ta'ala a'lam wallahu yuhibbu sabirina ko ala bɛ sabalibagaw kanu ni maa mun sabalila ala ta'ala bɛ o tigilama kanu maa la deli ala ka ni n'aw bɛɛ kanu قولهم وكما كان إلا فناك لكما كان أن قالوا ويفعل منك ربنا أو ما ألا اغفر يفا لنا أو ذنوبنا أو جرمنا وإسرافنا أن أنغتيني في أمرنا أنغكولا وثبت ويكا سبتليك أقدامنا أنسنكونا وانصرنا عليك دمتغني على القوم جماكلوك الكافرين مي كافر جماكلوي نينك لوك كما كاين وما كان قولهم على كوكا كما كان مكدوري كما دمالا كما منوكا النبي ما فعلا الإمام البغوي رحمه الله عليه بافو وما كان قولهم بعد قتل نبيهم كما منانو كان نبي من فعلا كلا يرى لا وكما كان مكدوري إلا أن قالوا فنا كلا درون ويافو ربنا أنتك ألا اغفر لنا ذنوبنا يا فما جرمنا ده كلي وإسرافنا في أمرنا ألا أون يتشاني منك أين دانسغو منك أنغا كولا ألا ميدلك يفاني فيلا وثبت أقدامنا إيكا أون سين تمارو سبتي أون سين كون سبتي إيكا لا تشوكو يشيلا أنغا بوتاسرا نماكا وانصرنا على القوم الكافرين ألا ويكاون دمي كافر جماكلوكا نيني كيلو كفوتاي نيمو فلاني نيما جرا كفو جاغا نيم مصيبه كو بينا جماكا كانيما دون تايا او تشلا اكاكا اوكالا دلني كما كايني كداك على كو نبي نيما منون بالا ني على جونيما باوتو مون نوفي نوني على جومبا على دومبا باوي كيلوكي ني نبي نيما فالا او نبي نيما نو او كوماو منون كلا على دونبا باوي ne ala ko o ma o galabu makari ne musiba ye munyo soro o ma lafu o mo era labla jugoye o ka kuma kan kala dumai o kala ka ala taala deri de ne do kan doy ala e o ke sabal bagawi o ka sabali konnana o ala deli o ka ala deli kala dumai rabbana ighfir lana dhunubana ala ya fama jurumiuna kadaka mu'mini nyuma ba dengenia ne musiba ko yi soro iba dengenia fula ko ne jurumi sababu de ne musiba yi soro ala deli ko ala ya fama jurumina adola i jurumi sababu de kama ala ni la sema kele wa israfana fi amrina ala anya cheni mun ka nga kola ala mi deli ika ya fama fanala ikana amna nga cheni ma ikana amna nga dansa goma fila wa thabbit aqdamana ala ansengun sabati o kora yi dumai laban ko yumai ko di awma kadaka Allah Ta'ala ba faya al-Qur'an kona la suratul Nahl ko fatazilla qadamun ba'da thubutiha ko sen do be tiene asabati len kofe ore kama don galo ba fo ko yiku bi o kana imarasa nga adon ka fo ko latiga dugolendo wa
laban fana jonto dɔn latigɛ de bɛ se ko la wa jɔn tɛ laban fana dɔn o kɔrɔ ye jumɛn ye bi alhamdulillah i bɛ taa ɲuman kan i bɛ taa sira ɲuman kan bi alhamdulillah i bɛ diinɛ ɲuman kan i seko bɛ ka kɛ ala kɔ baara la nka sini bɛ kɛ cogo di mun bɛ bana bili i ɲɛ ma sini mun bɛ n'i sɔrɔ sini i tɛ fɛn dɔn o la ni mun filɛ nin ye mumini bɛ nin se k'o di Allahu Taala de ma o la a b'a ɲini i fɛ i ka ala deli sabati la n'i ye ala deli sabati la ala bɛ laban ko ɲuman d'i ma ko mana gɛlɛya cogo o cogo la i bɛ sabati a kɔnɔna la o de kama ni ala jɔn ɲumanw ala ye minnu mankutu ni sabali jɔnya ye ala ko k'o ka ala deli kan dɔ ye k'a fɔ wa thabbit aqdamana ala wa an senkun sabati an sen sabati an ka jihadu kɛ i ka sira kan an sen sabati an ka to i ka taa sira ɲuman kan i ka ciden mun naani o ye diinɛ in baara ɲɔgɔn fɛ hali n'o fagala hali n'o t'anw cɛla an n'a tun bɛ taa sira mun kan ala an sabat'o kan i kana jɛngɛ ka bɔ o kan cogoya si la wansurna ala alqawmi alkafirina ala wo i ka tila k'anw dɛmɛ kafiri jamakulu kan ni mun filɛ nin ala ko k'o ka kumakan kɛla nin de ye ala jɔn ɲuman minnu ye kɛlɛ kɛ cidenw nɔ ni cidenw fagala k'o to o ye Allahu Taala deli ni deli kan mun ye o de ye nin ye an bɛ ala deli ala ka yafa an bɛɛ ma an jurumi dogolen n'a bangelenw na فآتاهم الله وأيرينا على يدلي كوما ثواب الدنيا نما يكون على سرون سرالا وحسن الثواب أن سرا تشنينا الآخرة مي لهر سراي والله هو على يحب أبكنونيك المحسنين نيلك لولا على كانك نيلك لو تلا ولا نونو مامون فلاني ويدعو نيمان منك على وسرانو كدعو نيمان سلام دلو مو كدعو نيمان وكلا دماي على فآتاهم الله ثواب الدنيا على جن سرا دوما جن سرا دماي النصرة والغنيمة كسجولا أني كلتونو نيندي جن سرا جهادو كوفي جن سرا جهادو كوفي وي على كسدي ما جوكا كله أنيكا كلتنا ديما النصرة والغنيمة هي ثواب الدنيا هنا جين سراموني على يودوما ويسي وسيلا جولا كله وعلى كلالا كلتنا فنا نغيا وي كلتنا سرو نيه وكدوا جابي أجابي كنفلا فلاني أجابي كنفلانا يدماي وحسن ثواب الآخرة لهرا سرا لا تشيني lahara sara cɛɲi ko ala ye o fana d'o ma sara fila de bɛ lahara sara cɛɲi bɛ sara cɛjugu bɛ sara cɛjugu ye duman ye jahanama kɔnɔ dɔɔni sara cɛɲuman ye duman ye alijina kɔnɔ dɔɔni ala ko k'a nin yɔrɔ ye o la wa husna thawabil akhira wa lahara sara cɛɲi ko ale ala ye o d'o ma o lahara sara cɛɲi ye duman ye o ye alijanna de ye ala ye sara d'o ma diɲɛ kɔnɔ o ye ala ka sara teliman ye a bɛ mun di mumini ɲuman ma o la o dila ninnu ma minnu ye jihadukɛlaw ye o dila o ma o kɛla mun ye o sela juguw la ala ye kɛlɛtɔnɔ fana d'o ma kɛlɛtɔnɔ ni se juguw la o ye diɲɛ sara teliman ye lahara sara cɛɲi o de ye alijanna ye alijanna fana kɔnɔna na sara mun ka ɲi n'a bɛɛ ye o dɔ ye jihadukɛlaw ka sara ye o de kama ala ko ko lahara sara cɛɲi ko ale Alahu Taala y'o d'o ma o de kɛla u ka sara ye u ka sabati kɔfɛ o de kɛla u ka sara ye nin duwawu ɲuman in kɔfɛ ala ka nin sara di ne ni aw bɛɛ ma page banna
alakira sallallahu alaihi wasallam anaka sahaba la jarabili munkela ninkela ina ko sekela wala ni alaka koroboli ala ya ke gundo mun kama ala yo do fawnye o munkela shetana ya laini kaddo ma do duskuna kaddo duskuna ne monye ka fawe jugu seli munkela awla o te dabla de nawma segoma o tuna otoy shetana ya foni munka udu kala keneka ko muhammadu fagala munafiqu wilila ka se ma doma ko ay telia kata aw balma maga kawno aw kata no chela dla yani o kak na aw kama kelewrala ningon tayin tuguni noy muhammadu oyeni layini mununta kanyesi mu'mini nyuman doma ala bala ko blasradi ala ko tugo dumala ya ayyuhal ladhina amanu amamun dala alala in tuti'u naykana batulike alladhina mawla kafaru mamun kafriyala yaruddukum obawla kosegi ba'da ima ala a'qabikum aw sinkauka fatanqalibu aw bayyalama ke khasirin ma bona loni de akora yedmai ala mu'minun wele ya ayyuhal ladhina amanu aw ma'muru liman la nawdal alala in tuti'u alladhina kafaru nay kafru kanabatu o kafru ye joyen yorola fasarengala famba ko munafiqu munun ko kira ka sahaba ma ay telia ay tuga balma magan ka no jona ay ta no o chela glan yani ko ka ta ka dange kadaka muhammadu fagala o munafiqu ye kafiru ye noyo o kana bato o ka fotawla yaruddukum ala a'qabikum munafiqu numba wala segi aw ko fatanqalibu khasirin aw labaka ga ma bona lewni kadaka o kuma mun fawe ko muhammadu sala ayo sen fa jona ka tuka balma magan kawno aga ta no chela blan yani ko ka ta ka danke na yo ke o koro ko aw sona ka ta wera di kafiriyam atna ta fo magan kawo ka be limani ala tugunu abana fawe do kawnde tun filla chende na ka on lanege an filla ka o kele non ta on be kelenye wa be ba ka tabulo inde ka ninde tunyo ka layine ko magan ka o ka telia muhajiru munun bola maka kana madina no tara kele ka yola ala kala no fe ono balmaw de nyon kumbe udu kelela munafiqu ko ka telia ka kunla ko kata o chela blanc yani ko kata ka danke ala ko no aw tugula no fe ko kala bato ka fotawla aw sein ka bo dina kono wa be laban ka ke ma bona lewni ni ala taala ka kuma kande blasali kando ka fokra ka sahabawi ka fambera jeni mamunum bala ne limaniya jonte nolu o ere ke limaniya jonya ka do jama chela kuma mo ne occasion bola o be sega mawla fline sra munye o bo sra de do koro ala ko ya ayyuhal ladhina amanu aw mamun liman la law dala alala in tuti'u alladhina kafaru naw sona kam kala bato mamun kafidala alama yaruddukum umma kafin numbe aw la kosegi ala aqabikum aw sinkauka ka bodina kono fatanqalibu khasirina aw be yelama ka ma bona lewni ni rotte mamun bolo ola aw kana kala bato ka fotala بل أكمل بلا الله على تعالى مولاكم على دياود مبغاي أغا كتجدو وهو على جاتي خير الناصرين دم باولا سهر من دون بل أكمل بلا كمنافق كنابتو ككافر كنابتو كتاب بيني أو نوني نيونتي يعني كو كتا كدانجي منافق يؤمن فو أيو بلا
Allahu ala maulakum aw deme bagadu nasirukum ala ya aw deme bagaye wa muayyidukum ala de aw kolo la griya bagaye wa huwa khayrun nasirin ale ala jati de deme bagaw la so here mai ne ala be ka aw deme ka ba en nafla ko muhammadu fagala hal no kala tiye ala fagala ne ala be ka ba ala de aw deme bagaye ala tesa ora balillahu maulakum bal ukma imbla kata awni kafiru chela dula ukma tay munafiqu kana batolu ko ukma tay Allahu ala maulakum ale de aw deme bagay wa huwa khayrun nasirina ale ala de deme bagaw la son here mai ne mamu deme baga kala alay ika don ka fo deme bagaw la son here ma bi bulu jati sigate muna ala ka be deme baga ke alay سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. سنلقي نما سبالا وتلابنا كرنينك في قلوب دسكونا الذين مو في قلوب الذين نألابنا كرنينك مو دسكونا مامنو كفروا لول كافر على علامة الرعب سرانيلا نألابنا سرانيا كرون كافر دسكونا بما نفن سببوي مودي كافو أشركوا ويفلان فوياك بالله على لا ما نفني لم ينزل على ما جينينك به نفهمك على جنوياه سلطانا دلولا ومأواهم وكفر لك فويرو النار وجهنم تسمعي وبئس تجويالي كلا كوي مثوى laban yɔrɔ la sabati yɔrɔ la al-zalimina mun ye tɔɲɛlikɛlaw sabati yɔrɔ ye ala k'an kisi o ma nin ye kibaruya dɔ ye ala taala bɛ mun fɔ la anw ye uhudu kɛlɛ a kɛla mun kɛ ne dadigikɛla kɛra ka sahabaw la abu sufiyan ale de tun ye kɛlɛ ɲɛmaa ye kafiru ka kɛlɛ ɲɛmaa o segintɔ la ani misala ako magan kawma a ay ñina ñimi ka tota kuyi antala desawla o koraye dumay ay fagali dan nunka ka sewla ko ton ni makara na nana ko to ango to la se doron ka koyimba ay ni kuma inde fo ko bi sama sanana ay bara jugu badeke ay nunum faga ko to ni makara na nyan ko dola ka nyina nyimi ka to ka kuyi o desede ay ko nga siga nga to la se wala sa dina ko nyere ka bampew ay ni faga jamakului o ko basita la ko nga sigi o islam ne aklala ka fo ma ko ay jo antara nunu kama ne jama mi o jama yi o ma se ka mun kɛ n'an tilala ka taa ni jama wɛrɛ mun ka dɔgɔ ni o ye o fana b'o ta sara an na dɛ o ɲuman ye mun ye a y'a to an ka ala minɛ an ka segin ten o lahalaya mun n'o kɛla ala filɛ k'o de kibaru aw ye ko ale ala bɛ siranɲɛ bila jugu dusukun na o tun fariyala ko bɛ taa ala kira kɛlɛ nka ala ye siranɲɛ bila o dusukun na o siranna ko ninnu ye nin k'anw na tiɲɛ don an ye dadigi kɛ o la nka o n'o ka jama fitini o ye fɛn k'anw na n'an fariyala tuguni ka taa ni ko wɛrɛ taara bɔ a la an ye se mun sɔrɔ an ka se bɛ yɛlɛma ka kɛ duguma saracɛ ye
ko wala saw ka se kana ga duguma sara cey o ka sigi ala de siranya blo duskuna o siranya mun ala yo keno duskuna ala fla ko de fo ko sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'b konne masaba ala taala mena siranya fli maw duskuna mamun kafiri ala alam noy abu sufyan naka jamai mona bima ashraku billah kadaka o iflan nga foya ke alala ma lam yunazzil bihi sultana o ifamunu bato ka fara alaka alama dalu jigin ka fo ko oni bato ka kanga fara ali alaka wa ma'wahumun nar ko wa oflan nga fonu munu fleni o laka foro o jahannama tasmai wa bi'sa mathwa adh-dhalimina tonyoli kelo beta tasma mun kono no de beta ke o sabati yoroi tonyoli kelo o sabati yoro che jugu yala de tasma kala sabati yoro jugu tonyoli kelo ye alkiyama jol dono tonyoli dum ko do ni yoro la al mushrikun flangafo kadaka tonyoli la juguma o jonga flangafo ya ka Allah taala la kala ka hake taraki ko mine o de la juguma walau taala kame tonyoli kala munuman yoro la o flangafo de kadaka ala ko bima ashraku billahi o flangafo ya mun ke ala la ne fenyi ma lam yunzil bihi sultana ala madallu jigi ne femun ka bato masayaye olu yo bato ko fara alaka o yo munke o kama Allah taala bina sranya blo duskuna o te faria ka taala kira kele sallallahu alaihi wasallam kele wallara jordona o laka fore jahannama tasma konona de mamun laka fore manake jahannama tasma konona ika don ka fo sabati yoro jugubiye wa ala be tasma ke tonyole kelaw de sabati yoro tonyole kela mun fulan nga foye ala ka ne naw kisi ka bo jahannama donema wala ne ala taala ka nema doy ala mundi ala kirama sallallahu alaihi wasallam ala kirako ko ala fen duru di alema fen duru mu namo di nabe nyuma sima ka ko alenye fen duru mu ne ala mo nyogon di nabe nyuma sima ka ko ala kiranye a fen duru doy dumay ako wa nusirtu birrubi ala yin demene sranye dumay ne mamu mefrana ala kira kele ala ba nye sranya blay duskun kolonala ko ala kira demene sallallahu alaihi wasallam o de foto flene ni ayayna sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba ko ala bena keruninke mawduskun kononala mamun kafiri ala be sranya kero duskuna o be sran ko nan tala nunu matugo no bena si awna amuna ala be sranya blo duskuna bima ashraku billahi ma lam yunazzil bihi sultana kadaka we fulan na foya mun ke alala ne fenye alama dalu jigi ne fe munun ka alayaye o yo o mun ke de o kama ala be sranya blo duskuna wa ma'wahumun nar ko o laka fore jahannama tasma kononay wa bi'sa mathwa adh-dhalimina huwa tonyele kelaw o labawra kala labawra juguye acce juguyala kadaka jahannama tasma kononado ala kan kisiga bar donima ni yoro ni ibn al-Uthaymin rahimahullah aga tafsir konna la ben nafan do foni ayayna nafanye dumay anna shirka sababu lirru'bi fi dunya wal akhirah ko flan nga foya o sababu ye jonka sranye la jien kono ani ga sranye la lahara jodono jogo dumana ala kele bagantiya be mamun bolo o wakali sileno ala la tisra nga flan nga foya be dusku mona he flan nga foya jitoyde mamu mbey nale ka bara de flan nga foya jito dandu hal na bola ka jibonen sura ka dala aba fo moten non ni sendo ala mota da mu bala ne fien ci la ne fien me ga ci ya mo ko bi klebe ja na e fe on fe munye koro do bala flan nga fote la fia fiu ne ala kele bagantiya ti wolo iduskunte lafiya orko so Allah ta'ala ko alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amn mamnu liman ala alama no mo kan liman ya nyamu flan nga foyala ko hakli sigi bolude ala ka kuma kan defleni kadaka sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba bima ashraku billah
ma mun kala filan nga foye Allah taala bi ke jito de islam bagato kuma be israelenu ibolo ni war soro mogot ni toy ni togo dono mogot ni toy o kama ite sunga fini nyumando ite so e kay yeko nyumana ibol fa nyuma me ki ibole ba dogo kayele moto sampe ko ne mogo e moto sampe ko tento be bon ma do be ni chugo yala o te so ma ka bo ka soro kalama mona o siralen do de ko ne ma bola nga soro kalama o tunan toy même ma do don bul fa nyuma bo bolo nga no be to ka dugulo te tano ka bul fa nyuma ko no do na dugo ne bul fa nyuma ki te bonne la fe ko ti toy meta nyira di mawma adoba préféré ka do transformable kono ka soro mawlu nyuma bo bolo flan nga fu la fi alente israel no wakati bela ji bonne se ngoro iko ko ninte ganzai itama tola kono do e boke o bineka e kono bo era ka bineka di ko yefanga nyini wakati bela ede kono me ko dola wakati bela ede be ko dola idala ka suno ga shigola ay ninte shigo ganzai ntola shigola nyeni nde oro ko so dongo de be absara ka bola dongo do shefa ma bolo kati srabaka dongo do flada ka ba bolo kati dongo do ninde be nale koni e fien do chile ndro ni shite gansai jomme ke hakli sigi bagaye ni kelala kele baganci ya bagade ngani tisra alanye kwala kele baganci ya teyoro ha ini sranya be nyona alaka kuma ka de fleni o kam ibn al-Uthaymin ayni kuma ka mun faka tafsir kornala ka fa flan nga foya isranya sababu ye siranya sababu do jeng ono siranya sababu do lahara jordona ibe sira hali ijanye ne frabru ila ma tola ibe sira ne hali jayi kerefe ibe sira ne fem mu ye chugo do la ibe sira ibola so mara fe ini musokoloma do bena o siranya koy ini fali bena o siranya koy ini wulu bena o siranya koy ebe na balo chugo di lafiati yo halle mo do ya tega dima iya o tega nyigile no a kori nasiri tenna de no kala tega ko mo ba tega ko lebi tega ko la abta tega ko a mo ta do ne karsa na tega dia tega ko nyigile no de ko ra tega ma bon nasiri la kana dia kara ke ya killa ko no tega nasima dire ma ko be ga jembete mo segele no mo segele te segele no ala ka kuma ka ne flene koy mona ala isranya blanduno duskuna ala ko bima ashraku billah o iflan nga fiya mun ke alala mamun dale no nununa ko ere dale no nashula ere dale no kortula ere dale no sebona ere dale no bagawna ere dale no terewla ere dale no nina dongo don ko do rabi dara ite la fiya hali fitini ala ka kuma kan fleni la fiya be demander la ala kele bagantiya o de kama ibn al-Uthaymin faida mun foni aya ina nanya blanya de kanyena me akonna re ba soran la fialendo ima hali famonte la fian feya era nya bala be joro bala fembe kelendo ay jamana ka mobli babulu jamana be carburant dama ate courant sara ate telephone sara primo me kla ka dama ka sok ngoro na be dabe dese ka suno na do don tola ka bureau kon hali na mena le bureau don dala abe joka la jafolo ka josi mena ne ka bureau do dala o ekle be nyaamule abulo abe wuli ka ti yera di mo do ma karsa ne be ka fendo e ma fe mede on e mena de nga bureau do dala mena ta do ke ga bureau be yere mede wulle fle ne ka dugu be do nyogona e be ti yere ti mo do da mena ka dugu do dala ne a fe ne oni man ko nyanyini mo ti to ko o saraka ini boy ga iga sheber ga blaka na ngadi walma menga sheber blaka tadi dongo do saraka bola halle mena yila bureau do la saraka bebo asigi tola shejika aga balika e ka foko sheji yorondo karle no ala sigla ka fena o fana janwili ko doy oro ko so ne directeur o sigla on feya ministre ko ramana la ministère la fauteuil ni fem mo me département ko la ba bela bo ateta sigi feu ministre ko ka tabarika ateta sigi feu ministre ko ka chaise kono ate sigi directeur ko ka chaise kono ate sigi aka tabarika adore te dauma anya do seria yare
o ma da hali o dɔrɔn ma dɛ hali ka karo bɛɛ wuli k'a bɔgɔ cɛ ka bɔ nin bɛɛ bɛ kɛ mun na n'i tɛ siran ala ɲɛ ko filankafɔya y'i ka taabolo ye i hakili tɛ sigi ka d'a kan a bɛ e ɲɛna kuma o kuma ni fiɲɛ cila dɔrɔn k'a kan bɛ de ma ne kɔnɔ kasi la a kan bɛ ma ne nin kɛla a kan bɛ ma ne nin kɛla a kan bɛ ma n wulila ka ji de bɔnnen sɔrɔ n ka da la dɔ wulila dugukila fɛ ka seliji ta yɔrɔ bɛnnen ka d'a ma ne ji ma bonya a bɛ bɔ min n k'o bɛɛ ye kabako ko ye hali n taamatɔ n sen donna ji la n taamatɔ n tarola nin de la n ye nin de ye n ye sɛfan de bin ne ye n ye sɛfan fara de ye n ye nin de ye furaburu de karila ka na bin ka sokɔnɔna yɔrɔ bɛɛ to yen ka na bɔn ne ka so da yɛrɛ la dɔw ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛnnen don nin de ma n'i ma kɛ ala kɛlɛbagantiya jɔn ye i dusukun siralen don wagati bɛɛ de la ala ka kumakan don dɛ bima ashraku billahi ma lam yunazil bihi sultana n'i ye se di fɛn wɛrɛ ma mun tɛ ala ye i fana bɛ siran de i bɛ siran nin ɲɛ cogoya mun na i bɛ siran mɔgɔ dɔw ɲɛ ten o cogoya kelen na hali n'o sɔgɔsɔgɔla i senlankolon bɛ tagama ka boli k'o magɛ i n'i ka nafolotigiya i bɛ taa biri k'i bolo da i kɔ la olu ye i n'i ka faamaya i bɛ taa i kinjiri gan k'i bolo da i kɔ la olu ye mun na ka d'a kan e kɛlen don ka ala y'a di maa dɔ ma mun tɛ ala ye o ni ala y'a man kan o kama ala yɛrɛ fana bɛ siranɲɛ de bila i dusukun na ka ɲɛsin olu ma wagati bɛɛ lajɛlen na an k'an yɛrɛ kɔlɔsi filaninkafoya la n'o kɛla an bɛ balo lafiya la n'o tɛ nin ye filaninkafoya kɔlɔlɔ dɔ ye bima ashraku billah ala ye siranɲɛ bila kafiru dusukun na ka d'a kan o ye filaninkafoya kɛ ala la ni fɛn ye ala ma dalilu jigi ka d'o ma ni fɛn mun ka ala ye wa alikiyama jɔ don na tasuma kɔnɔ dɔɔnin don ala ka ne n'aw bɛɛ kisi ka bɔ filaninkafoya ani a nɔna bɛɛ ma an tilala paji mun na an bɛ segin o paji in kan waliyumahhisallahu ani alaw taala ka lajɛyali kɛ alladhina amanu mawla mamnu dala ala la ka limaniya wa yamhaqa ani ka tacɛni kɛ alikafirina kafiru ala k'an kisi o ma am o kuma in bila hasibetum aw y'a jigiya an tadkhulu k'a fɔ aw ka don aljanna kɔnɔ walamma ya'lamillahu k'a sɔrɔ ala ma dɔnniyali kɛ mun ye dankɛnɛmayali dɔnniyali ye alladhina mawla jahadu maa mun ye jihadu kɛ minkum aw cɛla wa ya'lama ani ala ka dɔnniyali kɛ dankɛnɛmayali dɔnniya la as-sabirin sabalibagaw la walaqad wa tiɲɛ yɛrɛ la kuntum aw tun kɛla tamannawna aw bɛ natali kɛ almauta saya la min qabil ka kɔn an talqawhu aw ka kunbɛn ɲɔgɔnya faqad ra'aytumuhu wa sana sisan kɔni aw y'a ye wa antum k'a sɔrɔ aw tanzurun aw bɛ k'a filɛ koyi wa ma muhammadun wa muhammadu ma kɛ dɔ wɛrɛ ye illa fo n'a kɛla rasulun ciden kelen dɔrɔn ye ka bɔ ala ka cidenw cɛ la qad khalat wa tɛmɛli kɛra tiɲɛna min qablihi ka kɔn muhamadu ɲɛ arrusulu cidenw caman na afa in mata ɲala ni muhamadu sala aw qutila walima n'a fagala inqalabtum aw b'aw kɔsegi wa ala aqabikum aw senkaw kan ka bɔ diina la wa man yanqalibe ni maa mun b'i kɔsegi على عقبيه السنكو كان كبو دينانا فلن يضر الله كوتي لما على طورناك سجنيه شيئا نفهم فوي وسيجزي الله ولو طلبنا السراليك الشاكرين أكون من ربك نمونا وما كان لنفس وما كان ننكلنشي أن تموت كوكا فاتو كسا إلا فناكلا بإذن الله نالو تعالى كجيني كتابا سيكلا فن سبليني مؤجلا من دور دالين دون واتي ومن يريد نمام الله ينكسا ثواب الدنيا ننما يكون تعالى سرون سرالا نؤتيه نألا بدودو تيلا ماما منها كابو ننما يكون تعالى سرونا ومن يريد نمام الله ينكسا ثواب الآخرة ننما يلبان سرالا نو الله رأي نؤتيه نما سبالا وتعالى بدودو تيلا ماما منها كابو ننما يلبان نو الله رأي ننما يأي
وسنجزي ونما سبالا وتعالى بنا السراليك الشاكرين بركة بغولا وكأين وجلي جلي تاما هكذا من نبي كبارك النبي يمانا قاتل أيك لك معه كفر النبي يمانك ربيون على الدون بغبجون قتل نبي يمان فغلا قتل والما فغلا معه كفر النبي يمانك ربيون على الدون بغبجون كثير منهم كتا فما وهنوا وقلبوا مكاري لما نفن سببه أصابهم فمن يسر في سبيل الله على كسرك وما ضعفوا وما لاففنا وما استكانوا وموير لبلك تجوبلوا والله كو على يحب الصابرين أبي السبال بغوا كانوا على كان كولوتيلا وما كان قولهم وكما كما كدوري إلا فناكلا أن قالوا ويافا ربنا أما ألا اغفر لنا ويفهم ذنوبنا أو جرمنا وإسرافنا أنا نتشنونا في أمرنا أنا كونينا وثبت وكسبت لك أقدامنا أو سنكونا وانصرنا إكاكلا كوندم على القوم الكافرين كافر جمكلوكا فآتاهم الله وعلى يدلك ورتقلا موما ثواب الدنيا نينام يكون تالا سنو سرا لا ميجين سراي نوي كاسي جولا نيكا كلاتونو سرو وحسن ثواب الآخرة أن نينام يلابان سرا تشني نوي لهرا سرا تشني نوي الجنة كونو دوي والله هو على يحب المحسنين أبن يلك لو كانوا على كان كولوتشلا على كورنا فم كويمان دي أما نايا فامو على كان كبارا بغا نيومان تشلا على كان جيني الكوروناي كان كروتاني الكوروناي على كان بنياني الكوروناي على كان وساني الكوروناي على كان تماني الكوروناي على كان سوني الكوروناي على كان جيري لمانيا لاني الكوروناي على كان جيري كاندا لاني الكوروناي على كان جيري على انسرانيا لاني الكوروناي على كان الكوروناي انجوغوي هيرا من فولا كونانا على كوكان نيوراي تورو من فولا كونانا على كان لا تانغا اوما على كان قانوني الكوروناي على كان مسؤولية أرلاني الكوروناي على كان نيرو بنياني الكوروناي على كان سباتيني الكوروناي على كان كورونا كي أمبلو جنوي جين كونو كاكد داجوي أمبلو كبرو كونالا نيغا كان جين جناي كبرو كونو على كان كامبلو سيري الكياما جودونا على كان كامبلو درجة كروتال ناي همي منو بي أونا على كان ولي كابانكا أنيني فيان جمع على كان دي أما أنسرايان فعلا كان كيسي أتورما ankele no ka hera bara mun bulodari dogo ko ngono ala kan dema waliya ko nyumana toro mun be akonnan ala kan yoroma janya ka bama latiga nyuma ala ko kan ni roy latiga juguma ala ko kunje ka bo anka ala kan balo wati kono balo amma here wati muna kan fatu wati la sai amma here wati muna ala kan ke jon kuna diu chela ala ka barka do awnani alkoronai ka barka do anga dunya ulani alkoronai ka barka do anga nafulu ulani alkoronai ka barka do anga demba ulani alkoronai ka barka do an zuriya ulani alkoronai ka barka do anga cheka da ulani alkoronai ala kan ke jon barka mo nanke la yoro yoro la ala kan ke kuma barka mo fo baga nanke la kuma bagawe kan ke bara barka mo ke baga nanke la bara ke bagawe ala kan sabati aka jen sur al-israka ay ñogon la jalaw taala ka soba in ko la ka kuma ka mun la merila mala deli ala ka ke anga ñogon kumbe sababu e firdaus kono ala ka ke anga ñogon dalajen sababu e firdaus kono ani mamunu jelani ñogon dalajen ma no o teyambi o yan ko kabru kono dalila mala deli ala ka ke noro yo ma kabru kono ala ka ke noro yo ma kabru kono ala ka ke ñene jayo ma kabru kono ala ka ke lafiya yo ma kabru kono munun dasele no ne bana sababu ala ka kene ya doma ala ka lafiya di oma munun dasele no ne ciwera e ne shugula kodo mala deli ala ko bosika bo shugula kola ala ka laban ko nyumandi amma ala ka ma nyuma fanko dona domu nantea lolu bena sigi ka ninke ka foka nyaka tamantaka ala ka onno anye ala ka na ngabara nyuma bani an fatuli ala ka njurumi bani an fatuli ka ngabara nyuma yiri wa hali an fatuli kofe اللهم صل وسلم وبارك وانعم على عبدك ورسولك محمد
وآله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين على كم بدوك